azegzaw f uquran. Am akka tella yiwet n tmurt, iḥkem-itt yiwen ugellid. Seggmen deg-s leqwanen n tmeddurt, ulac win iffɣen i ubrid. Am tgerfa neɣ am tsekkurt, am uzger neɣ am yiɣid, ufan lehna taḥrurt, tamɛict fell-asen tiẓid. Alarmi d yiwen n yiḍ deg uḍan, mi ṭṭsen merra wayt taddart, kul azniq idla-t ṭṭlam, truḥ-d yiwet n tseḥḥart. Ihi, terra ɣer lbir-nni n waman, ansi i s-tettagem teqcict temɣart, teččur-it d ssem asemmam, win t-yeččan yečča tamrart. Texdeɛ-iten merra di laman, imiren tuɣal temcumt taɣeddart. Azekka-nni ṣṣbeḥ mi d-ukin, ugmen merra swan. Heblen merra, yiwen ur d-yeqqim, am umeẓyan am umeqqran. Siwa sselṭan d wexdim-is di sin, ur neswi seg aman. Wiyaḍ nniḍen akk rwin, iban-asen-d lḥal d ayen yellan. Mi walan lɛeqliya-nsen teddukel, d yiwen n ubrid ay uɣen. Nnan: "Agellid-nneɣ yehbel, netta d wexdim-is mxellen. Tura ilaq ad ten-nbeddel, mačči d ayen ara iqabel yiwen." Ɣer sselṭan yewweḍ lexber, yugad ad s-ittwakkes umkan, yeɛweq amek ara yehder, netta yeẓra d acu i yellan. Mi tehbel taddart meẓẓi meqqer, ssubban-tt i win yelhan, yenṭeq sselṭan: "Ay axdim, kker, uqbel ma ifat-aɣ lawan. Ɣas ma wa d lmenker, ilaq ula d nekkni ad nsew deg aman." Ruḥen di sin bla aḥebber, am nutni am wiyaḍ swan, yuɣal leɛqel-nsen yexṣer, dduklen ɣer imuḍan. Imiren agdud yesteɣfer, yenna-as sselṭan d wexdim-is ḥlan. Ihi di ddunit win yelhan yenṭer, yečča-tent uzegza f uquran. Ihi di ddunit win yelhan yenṭer, itett-itent uzegza f uquran. Sɣur Xalil Ǧebran.